avati uus pirukapood. Peale tunde ma Andresega ei suutnud sellest lihtsalt mööda kõndida. See lõhnas nii sueratavalt. Poes oli pirukaid palju. Porgandipirukad, lihapirukad, viineripirukad, moosipirukad ja kõige lõpuks olid ühed pirukad, millel polnud silti. Ma võtsin neid ja küsisin müüjalt, mis pirukad need on. Müüja vastas. Need on kärbsepirukad. Need muudavad kärbesteks. Ja siis ma küsisin, et kui palju need maksavad ja müüja vastas, maksavad 1,50 €. Ja siis ma ostsin neid Andresega ja proovisime. Esialgu ei juhtunud midagi, aga pärast muutusime kärbesteks. Algul oli natuke õudne, aga siis tõusime me lendu. Andreas lendas kooli juurde ja paralleelklassil käis veel tunde ja seal oli üks tüdruk, kes Andresele meeldis ja Andres lendas sisse. Aga just siis sai piruka võluvõim otsa ja Andres muutus tavaliseks poisiks ja kõigitas laua peal. Ja siis õpetaja küsis Andreselt, mida sa siin teed? Teie tunnid on juba ammu läbi. Ja Andres vastas, et ta jättis oma joollaua maha ja jooksis punastades klassist välja. Mina olin juba tavaliseks muutunud ja olin poest juba neid pirukaid palju ostud. Ja kui Andres alla tuli, ütlesin ma talle, et ma tahan, et minu pere saaks ka neid proovida. Ja kui õhtul pere lauda istus, tõin ma pirukad võidukalt lauale. Algul ema küsis, et kas on pirukad mürgised. Ja siis ma vastasin, ei ole. Väga ägedad pirukad muudavad kärbesteks. Ja isa ütles, et need on väga maitsevad, kui ta oli juba ühe piruka ära söönud. Siis sõi ema, siis sõi vanaema. Ja muutusid kärbesteks. Ema lendas kaapi peale ja kaapi peal oli üks ämblik, kes tahtis teda ära süüa. Ja pärast, kui oli pool tundi möödas, muutusid nad tagasi. Isale meeldis lihtsalt laiselt ringi kõndida. Ema nägi kõik kohad, kus on vaja koristada ja hakkas kohe koristama. Aga vanaema ütles, et mul oleksid justkui need pirukad loodud. Et isegi minu võltssambad saavad nüüd süüa. Ja ta ütles mulle, et ole pailaps, too mulle neid homme ka, too mulle neid iga päev. Ja siis ma hakkasingi tooma. Vanaema muudkui sõin neid pirukaid ja läks juba linna peale lendama. Ja käis isegi vana Toomase nina peal. Vaadake seal nüüd mu vanaema. Seal. Kõik.